I took a little bit of a break. I was just like reeling from like the last 3 or 4 episodes of the show. I'm so glad that Corn and In got their closure about like their families and themselves. I'm glad Palm and Dean got their closure. So I was just like relaxing and just enjoying the fact that everything kind of ended the way I wanted it to, or better than I wanted it to. Dean and Palm, they don't have to be scared about losing each other anymore. I think throughout the whole show, there's been this kind of insecurity that they're going to leave each other again and lose each other. But now we know that all came from like Corn and In and their unfinished business and their feeling like they'd left each other and let each other down and stuff like that. So all of that fear about losing each other and leaving each other and all of that, that's all been resolved because it wasn't actually anything to do with Palm and Dean's feelings for each other. It was just, it was so lovely. So I took a bit of a break and I just like enjoyed the moment, and thought about everything through. So now we're gonna watch the special episode, and see what it is. Let's see how we go. Just for a little bit of extra until we meet again content. And for a fact I am going to be trying to watch Between Us. I don't know when it comes out. I think there's a trailer for it, but I've been avoiding it. Or it's called a pilot or something. I'm assuming it's a trailer. I don't know. Someone will have to tell me. Because I don't know when it comes out. But I will definitely have to give Between Us a go because more Win Team content. Yes, please. I love them. Hello. Speak of the devil. I love them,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  I love them. Totally not attached, by the way, but I love them, I love them, I love them. Win Team is my new favourite ship. Although Dean and Palm and Corn and In were both very high up there as well, honestly. I love all of them. I was not expecting to love them this much. I didn't think I would care about Corn and In at all. But they got way more screen time than I thought they would. Way more screen time. And they had some super sweet moments. I hope Alex treats Del right. Sin turned out to be a cool guy too. He came in with the fucking crazy ass revelation that he was Palm's cousin, and I was like, oh my gosh. I thought it was like a huge plot twist when Granny came into it and all of that happened. The idea that they then did it again with Palm's family, with the uncle and everything, and Sin got involved in it. Oh, crazy. Crazy. สวัสดีครับผมโอมธิติวัฒน์ลิปประเสริฐนะครับรับบทเป็นดีนรัตนนท์ Oh, is it like a behind the scenes? Cutie Pie had behind the scenes too. นัทศิริพงษ์ธรครับในเรื่องรับบทเป็นพามครับอมฟลุกรับบทเป็นกรครับครับผมสวัสดีครับผมเอิร์ธนะครับกัสมนนัทนามวิโรจน์ครับผมในเรื่องเนี่ยรับบทเป็นอินทัศน์นะครับ Gosh, he seems quite like a happy and positive bouncy person in real life too. สำหรับตัวคาแรคเตอร์พี่ดีนรัตนนท์เนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความสุขุมนะครับ Very grouchy. ที่มีแบ็คกราวด์ตัวละครที่สูงมากเพราะว่าตัวดีนเองเนี่ยจะมีการฝันถึงอดีตซึ่งอดีตนั้นเนี่ยก็มาจากกรซึ่งกรเป็นคนที่ทำสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาตัวดีนเองได้มาเจอกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าตอนนี้ครับว่าเราต้องตามหาอะไรบางอย่างที่แบบเราไม่รู้เลยว่าเรากำลังตามหาอะไรอยู่ซึ่งเราเป็นคนที่มองหาอะไรอยู่ตลอดอะไรอย่างนี้ครับก็ตัวละครพามนะครับก็จะเป็นคนที่สำหรับฟุกนะฟุกคิดว่าพามเป็นคนยิ้มเก่งพามเป็นคนที่ขี้เขินขี้อายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ทำอาหารเก่งมากเป็นคนที่เขาเรียกว่ายังไงมองโลกในแง่บวกส่วนตัวละครพามเขาก็จะมีความฝันที่เขามักจะฝันถึงใครคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นคนในอดีตชาติที่เขาเคยฝันถึงอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็จะเป็นความฝันที่ทำให้พามเนี่ยมีอาการบางอย่างที่เขาต้องเผชิญมาจนถึงปัจจุบันและพยายามที่จะหาคำตอบว่าสิ่งที่เขาฝัน Yeah, มัน we คือ had อะ to ไร deal with some และเขาพยายามจะ traumatic แก้ shit ปัญ to หา begin แต่ with, ว่า right? ให้ขี้คายปมในอดีตของเขาด้วยอะไรเงี้ยครับ In fact, ก็ that เนี่ย just continues, ตัวนิสัย honestly. ก็คือเป็นคนนิ่งๆ เงียบๆ ไม่ค่อยมีสังคมครับ เนื่องจากโตมาในครอบครัวที่ทำธุรกิจสีเทา แล้วก็จนวันหนึ่งเนี่ยเขาได้มีโอกาสมาพบกับอินทัศน์นะฮะก็อินทัศน์ก็ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาส่วนจะเปลี่ยนแปลงไงก็ติดตามในเรื่องนะครับ อินทัศน์เนี่ยเขาจะมีนิสัยที่จะร่าเริงสดใสจะเป็นเด็กแบบคิดบวก แล้วก็อยู่กับแบบกลุ่มเพื่อนผู้ชายไงแต่ว่าเนี่ยเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเปลี่ยนไปเนี่ยเพราะว่าเขาแบบไปตกหลุมรักคนคนหนึงแบบ love at first sight แบบเจอคนเนี้ยแล้วแบบเขาชอบเลยเขาแบบคนเนี้ยฉันเจอฉันจีบให้ได้แล้วเขาจะเป็นคนมองโลกในแง่บวกมากๆแบบไม่เคยคิดว่าแบบอะไรจะเป็นไปไม่ได้ในชีวิตเขาเลยแล้วเขาก็จะแบบเหตุการณ์ในสมัยเมื่อ30 ปีก่อนเนี่ยเหมือนตามที่เขา 30 ได้เล่า years ไว้ ago. คือทั้งสังคมบริบทสังคมทั้งพ่อแม่ครอบครัวอะไรเงี้ยเขาจะมีความแบบกีดกันสูงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตัวอินทัศน์เนี่ยเขาจะมองว่าแบบไม่อะเราต้องแบบผ่านไปด้วยกันนะพี่กรณ์อะไรเงี้ยครับใช่ You have to love In's thinking, ตัวของ his ผมเองก็ outlook. ความเหมือนก็น่าจะเป็นความเป็นคน It's very contagious สุขุม positivity. สุขุมแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยจะเป็นคนที่พูดน้อยอยู่แล้วซึ่งตัวเดียนก็จะเป็นคนพูดน้อยเหมือนกัน แล้วก็ซึ่งทำให้เราจะคล้ายๆกันเราจะคิดอะไรเราจะมีความคิดอยู่ในตัวเองมากพอสมควรมีโลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนความไม่เหมือนก็น่าจะเป็นตัวดีนเองจะไม่มีการแบบเฮ้ยอาจจะเหวี่ยงอะไรอยู่ตลอดอาจจะมีอะไรที่แบบเครียดบ้างสัตว์ Max said the same thing, I think. The guy who plays Yi in Cutie Pie. ไม่ค่อยสูงสิงกับ He says he's not at all like Yi ครอบครัว because Yi is always scolding ซึ่งตัวผมเองก็จะเป็นคน Diao. ที่ And he's like, I don't do that. อยากจะเข้า I'm หา really ด้าน nice ครอบ and ครัวของคน stress ที่ free. รักครอบครัวมาก ซึ่งตัวดีนเองจะ It's really interesting, all the grouchy people in the shows. They're really not grouchy in ไม่ real ค่อยได้คุยกันอะไร life. ครับซึ่งจะต่างกับตรงนี้นิดหน่อยครับ สิ่งที่ฟุกเหมือนกับพามนั่นก็คือน่าจะเป็นลักษณะนิสัยบางอย่าง อย่างเช่นพามจะเป็นคนแบบขี้อายขี้เขิน ซึ่งเราก็เป็นคนขี้อายขี้เขินพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรืออาจจะเป็นอย่างเช่นการกลัวตกใจเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย คือเราเป็นคนที่พอได้ยินเสียงดังเราก็จะแบบรู้สึกตกใจตกใจ Me ง่ายเป็นคน too. ขวัญอ่อนอะไรอย่างเงี้ย Me ซึ่งเราคิด too. ว่ามันก็คล้ายๆกับพามแต่ไอ้ส่วนที่ว่ามันไม่เหมือนอาจจะเป็นเรื่องของการทำอาหารหรือว่าทำขนมไทย เพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยผมเป็นคนที่ทำกับข้าว ก็เป็นบางอย่างแต่ว่าไม่ได้เก่งเหมือนพาม Don't think anyone can cook as good as ไม่ว่าจะเป็นอาหาร Palm. ไทยหรือว่าขนมไทย ถามว่าต่างกันยังไงนี่ก็ต่างกันค่อนข้างมากครับตัวจริงผมก็เป็นคนพูดน้อยนิดนึง แต่ก็อาจจะไม่เครียด อาจจะไม่ตึงเท่าตัวกรครับ เหมือนหรือแตกต่างเหรอครับรู้สึกว่ามีความใกล้เคียงค่อนข้างสูงแบบ Yeah, it comes across like he has a lot in common with แต่ him. แล้วก็คือโชคดีว่าพื้นฐานนิสัยแบบจิตใจเป็นคนล่าเริง That's cool. เป็นคนแบบไม่ค่อยเครียดอะไรนานๆแล้วก็จะแบบค่อนข้างแบบโอเคฉันทำได้อะไรเงี้ยคือจะแบบมีแบบ Oh, I like you, fam. You're great. ส่วนตัวที่คิดนะครับแต่ว่าส่วนที่ What's his name? Earth? อย่างอินทัศน์เขาจะเข้าไปจีบคนอื่นก่อนแต่ว่าเนี่ยไม่เคยจีบใครก่อนเลยนะครับ Yeah, In was really direct and brave. Because it was like 3 months of being turned down by Korn and he was still approaching น่า him. จะเป็นซีนว่ายน้ำเพราะว่าอย่างที่บอกว่าซีนว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นซีนที่ทางทีมงานและก็ตัวนักแสดงเองเนี่ยได้ลงทุนทำเต็มที่มาก ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำทั้งใต้น้ำทั้งบนบกที่แบบมีทั้งเพลนมีทั้งกล้องใต้น้ำนี่ครับซึ่งเป็นการถ่ายทำที่ยากมากพอสมควร ซึ่งใช้เวลาเกือบทั้งวันในการถ่าย That's so แล้วเราเองก็ cool ทำการฝึกซ้อม though. มาทั้งพี่บุญทั้งน้องเปรมทั้งพี่บอสตันแล้วก็ถามว่าเหนื่อยมากจริงๆกับซีนนี้ครับซึ่งมันก็หินมากๆเลยครับ I can imagine that, but that's still really cool that you get to do that. รู้สึกร้อนเหลือเกิน ร้อนเพราะ หนาวมาก ซีนไหนยากที่สุดก็น่าจะเป็นตอน1เลยครับ Mm. ก็เป็นฉากที่กรพาอินทัศน์มาที่คอนโด แล้วก็กรเนี่ยได้ตัดสินใจที่ฆ่าตัวตายฮะ
ความยากก็คือเราก็ต้องเล่นกับผู้ใหญ่หลายคนนะครับ เป็นค่อนข้างที่จะเบอร์ใหญ่มากระดับประเทศไทย เราก็มีความเกรงใจมีอะไรเขาทำให้เราเกรง แล้วก็บรรยากาศที่เล่นดราม่าวันนั้นมันค่อนข้างตึงเครียดมันก็ทำให้เรากดดันตัวเองนิดนึงครับ Oh. Earth is a really good actor. Like, god damn, he really goes for it. ตายไปแล้วอ่ะผมก็จะต้องมีเติมเอฟเฟกต์เลือดที่หัวอะไรเงี้ยแล้วก็ซึ่งมันนานแล้วก็บรรยากาศมันเงียบเพราะว่าเราเล่นดราม่าใช่ไหมฮะทุกคนต้องใช้สมาธิแล้วก็ผมก็รอเติมเอฟเฟกต์ประมาณ 3-4 ตอนเนี่ยก็เผลอหลับนิดหน่อยอ่ะพี่ หลับแน่เลย That's ซีน so ที่ยากที่สุด cool. รู้สึกว่าเป็นซีนไคลแม็กซ์เนี่ยแหละครับซีนฆ่าตัวตายซีนที่แบบฆ่าตัวตายตามพี่กรณ์ในเรื่องแล้วก็เป็นซีนที่แบบพ่อแม่เขามาเป็นจุดพีคของเรื่องแหละว่าแบบโอ๊ยแบบพี่กรณ์เขายอมแพ้ไปแล้วแบบเราไงวะทำไงดีอะไรเงี้ยคือมันก็คือยากทั้งการรับส่งอารมณ์แบบบิวอารมณ์แล้วก็ทำให้อินกับ It's a really sad way to word it that Korn เราต้อง gave ทำการบ้าน up. มากกว่าการแค่อ่านนิยายอ่านบท I guess ตัว it's ส่วนตัว true, เอง but it's a เนี่ย really อย่างเงี้ย sad way ก็ to ไป think ดู about แบ it. บเรื่องอื่นๆที่แบบใกล้เคียงกันที่แบบเหมือนเขาเสียคนรักไปอะไรเงี้ยก็ลองไปดูว่าโอเคเขาอินเนอร์ยังไงแอคชั่นยังไงทำยังไงแบบรู้สึกตัวละครคิดอะไรอยู่อะไรประมาณเนี้ยครับก็หวังว่าจะสื่ออารมณ์ถึงทุกคนได้ครับ Mate, you don't have to worry about that. Your crying was fucking heart-wrenching. It was one of the hardest things to get through. ที่เราอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นทางด้านครอบครัวหรือว่าทางด้านเพื่อนๆหรืออยู่กัน Mm. กับ Oh, my favorite people. คงเป็นซีนที่พามเขารู้ความจริงแล้วว่าสรุปเนี่ยพี่กรณ์ฆ่าตัวตายก่อน แล้วก็เขาถึงยิงตัวตายตาม คือมันเป็นซีนที่เรารู้สึกมันมีหลายอารมณ์มากๆเลย ตั้งแต่เขาโกรธเขาไม่พอใจพี่กรณ์แล้วเขาเสียใจเขาโกรธที่พี่กรณ์ฆ่าตัวตายทิ้งเข้าไปแบบพี่กรณ์ยอมแพ้พี่กรณ์ไม่ยอมสู้ไปกับเขาอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นความรู้สึกเสียใจว่าแบบการที่เราเห็นคนรักคนหนึ่งตายต่อหน้าต่อตา It's really nice to actually hear this from the actors because a lot of this I figured out myself, but it's nice to be like find out that I was right about certain things, you know, and that's how the character was feeling. It's really cool to hear it from them. รับความรู้สึกตรงนี้ปุ๊บมันรู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่แบบมันแย่มากๆแต่เป็นอย่างหนึ่งพอเราเล่นเสร็จแล้วเราก็รู้สึกว่าครั้งหนึ่งเราคงไม่มีโอกาสได้มาอาจจะไม่เคยมีโอกาสได้มารู้ว่าการที่เรารู้สึกแบบนี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เราอยากจะขอบคุณพามากๆที่ทำให้เราได้รู้จัก I wonder if these guys have been in anything else together. ได้เห็นโลกอะไรที่มันแบบ I don't know, Palm looks kind of young though, so I don't know if they would ที่ have ชอบที่สุดก็เป็นซีนนี้แหละ acted ครับ in much together. ก็เพราะว่าอยากลองเล่นดราม่ามานานแล้วครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาสัมผัสจริงๆก็เรื่องนี้แหละ ซีนที่ชอบที่สุดของล่ะครับรู้สึกก็ยังไม่ได้ดูนะครับว่าเป็นยังไงแต่คิดว่าเล่นแล้วมันเล่นรู้สึกว่าแบบเราแฮปปี้ดีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าชอบเป็นซีนทะเลที่แบบมันเป็นซีนต่อเนื่องกันเหมือนซีนขอเป็นแฟนครับในเรื่องก็คือรู้สึกว่าแบบมันเป็นพลังแบบบวกจากอาจจะแบบ People don't talk about them very much, right? I feel like I obviously I recognize the names BounPrem. I feel like I recognize the names On Fluke, which is probably from this, but I don't think I've heard of the pairing Cow Earth. รู้สึกว่าเราปลดปล่อยแล้วเราก็เล่นแบบ People don't talk about them. รู้สึกว่าแบบฟีลกูรู้สึกว่าซีนนั้นน่าจะออกมาดีแล้วก็ภาพสวยเห็นพี่นิวสปอยล์ Unless I just haven't heard of it, I don't know. ตอนที่ร้ายเนี่ย Oh, I'm definitely looking up a fucking soundtrack for this. I can tell you that right now. Well, this is nice that it's like interviews and stuff, because I was getting stressed that if it was another episode, it could be like drama. And it's cool that they're like interviewing the actors. It's like a behind the scenes, like Cutie Pie got. ผมในเรื่องรับบทเป็นพี่วินรองประธานชมรมว่ายน้ำครับ Look at his smile. ชาวลิต อุจิวงศ์ครับผมบทบาทที่ได้รับก็เป็นทีมครับผม สวัสดีค่ะแซมมี่นะคะ I'm so happy. โพสค่ะรับบทเป็นมะนาวค่ะ
วัสดีครับผมบอสตันสุเดชวิไลลักษณ์ครับรับบทเป็นพี่ Boston, นะ that's ค a รับผม cool name. Prook, his name is Prook, not Pruek. สวัสดีค่ะ ชื่อ Subtitles ไฮ are ราค่ะรับบทเป็น very เดลค่ะ inconsistent. สวัสดีครับมิกเวลัสเทพภัยครับรับบทเป็นดอนนะครับ And we will never know if your name is Dawn or Don. คือตอนแรกเราคิดว่านิสัยเรากับพี่บินแตกต่างกันคนละขั้วเลย แต่พอเราเริ่มศึกษาตัวละครไปเรื่อยๆเริ่มได้ถ่ายเราคิดว่านิสัยเรากับพี่วินมันก็คล้ายๆกันครับผมพี่วินจะจริงจังกับทุกๆเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องงานครับผมแล้วก็จะเข้มงวด True. เช่นตอนซ้อมตอนอะไรพวกนี้ครับผมแต่พอเวลาปกติเนี้ยก็จะแบบ Team เป็น did คน say ขี้ he เล่ was น strict, right? ขี้แซวอะไรพวกนี้ครับผมเป็นปกติเป็นบุญเลย เบมคือเก่งที่สุดแล้ว ได้ที่หนึ่งปะ ความเหมือนและไม่เหมือนข I องตัวละคร love them. ทีมและเรา ก็คือทั้งอัธยาศัยดีร่าเริงสดใสเนี่ยผมว่าผมกับทีมเนี่ยมีเหมือนกันทุกอย่างเลย แต่ว่าที่ไม่เหมือนเลยอย่างหนึ่งก็คือนักกีฬาครับเพราะว่าทีมเนี่ยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำของชมรมว่ายน้ำแล้วก็เป็นนักว่ายน้ำที่ว่ายเก่งที่สุดในชมรมด้วย แต่ผมเนี่ยไม่ใช่นักกีฬาครับผมก็ข้อนี้แหละครับไม่เหมือนกันเลย ร่างกายมันเป็นยังไง มันเอาเบอร์อะไรมาบ้างหนาว Mm. ร้อนครับเบอร์อะไร ถ้าเหมือนนี่ก็นิสัยนี่ก็จะคล้ายๆนะคะ แต่ว่าตัวซัมมี่เองเนี่ยจะไม่ได้หวานขนาดนั้นอาจจะไม่ได้แบบบุคลิกที่เหมือนผู้หญิงทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่แต่นอกนั้นคล้ายๆกันหมดเลยค่ะคล้ายๆหมดรักเพื่อนชอบจิ้นชอบแซวชอบอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะเอ้ยจริงด้วยอย่างเงี้ยน่าจับจิ้นกับพี่ดีนนะส่วนสูงในฝันของสาวๆเลยอ่ะพี่ตัวใหญ่กับน้อง Her dream literally came ก็มี true. เหมือนครับ อย่างตัวบอสเองก็จะมีในเรื่องของความขี้อาย แล้วก็จะมีเรื่องของความมุ่งมั่นครับผมตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยครับ แรกๆเราจะเป็นแบบเราจะเกรงหน่อย เพราะแบบอันนี้เป็นเรื่องแรกที่บุญได้รับบทเป็นตัวหลัก I'm เลย so happy right ก็ now. บุญจะเป็นคนที่กังวลมาก ตั้งแต่ถ่ายมาจนถึงวันเนี้ยครับผมก่อนวันถ่ายคือตอนคืนผมจะนอนไม่หลับเลย คือไม่ได้นอนเลยดีกว่า จนถึงอีกวันมาถ่ายเนี่ยนะครับผมถึงจะได้นอนคือแบบเป็นคนที่กังวลมาก Oh, me too, fam. Me แต่ too. พอหลังๆก็เริ่มปรับตัวได้ครับผมก็เเริ่มสบายขึ้น เริ่มไม่เกรงครับผมเพราะในกองมันสนุกสนานอยู่แล้วครับ ก็การถ่ายทำเป็นไงบ้าง Thank you. สำหรับผม Right. I'm rewinding because my dad ก็ came in. จะมี ก็บุญจะเป็นคนที่กังวลมาก Oh, so this was like one of his first main roles. ก่อนวันถ่ายคือตอนคืนบุญจะนอนไม่หลับเลย คือไม่ได้นอนเลยดีกว่า จนถึงอีกวันมาถ่ายเนี่ยนะครับผมถึงจะได้นอนคือแบบเป็นคนที่กังวลมาก ก็ That's แต่พอหลัง cool. ๆก็เริ่มปรับตัวได้ครับผมก็เริ่มสบายขึ้น เริ่มไม่เกรงครับผมเพราะในกองมันสนุกสนานอยู่แล้วครับ ก็การถ่ายทำเป็นไงบ้างสำหรับผมเนี่ยสนุกเพราะว่าเวลามากองมาถ่ายอะไรเงี้ยได้เจอพี่ๆเจอเพื่อนๆได้กินข้าวกองที่แบบอร่อยอะไรเงี้ย No. Prem is so precious. He must be protected at all อยู่ costs. ที่นี่ก็น่ารักทุกคนครับผมใช่ก็แฮปปี้ครับกับบรรยากาศที่นี่ Oh. Calm the fuck ชิป down. เข้าไปชิปเข้ามาหลายคู่อะแกมีผู้แล้วนะ ยินดีด้วย Oh. นี่บอกมานานหรือบอกไป มองมะนาว Sweet. แซมมี่อะครับก็ถือว่า เขาเป็นคนน่ารักคนหนึ่งนะครับ Oh. ก็จะมีกวนๆนิดนึง แต่คือผมก็มีในลุกกวนอะก็คือเข้ากันได้ครับ เข้ากันได้ไหมถึงในจอหรือนอกจอครับ อ๋อ ในจอครับ นอกจอก็เข้ากันครับ เข้ากันแบบว่าน่ารักมุ้งมิ้งอะไรอย่างงี้ครับ Cute. I am all for Manal and Brook getting together. They were very sweet. Win and team. Win and team. Win and team. ผมรู้สึกชอบ All of them though. All of them. Literally all of them. รู้สึกเขา
แบบเขาดู Corn เขา and ดู In แอบ were so แอบเปรี้ยว sweet. นิดนึงอ่ะใช่น่ารักดีครับ พี่เอิร์ธกับพี่ก้าวค่ะ She went with the actor เพราะ names. ว่าเขาตัวติดกันตลอดเวลาไปไหนด้วยกันตลอด Oh. นี่คือเรื่องจริง No. Sweet. I really like that the actor who plays In is like just as happy and stuff and positive เปรม in real เหรอครับ life. เปรมแรกๆอะน้องจะแบบยังไม่ค่อยกล้าคุยเท่าไหร่เปรมจะเป็นคนแบบนิ่งๆแต่พอแบบรู้จักกันเป็นนานๆขึ้นแบบน้องแบบนิสัยน่ารักน้องแบบถ่ายรูปสวยด้วยนิสัยน่ารักแบบช่างพูดช่างคุยขี้แกล้งไปเรื่อยแล้วก็กินจุด้วยครับ No. พาเมียมาช้อปปิ้งครับ No. I love them so much. Oh my goodness. โอ้ดีครับ รู้สึกไงบ้างที่อยู่ดีต้องมาเล่นเลิฟซีนครับ So they did go all the way that night. รู้สึกยังไงบ้างที่ต้องมาเล่นเลิฟซีนกับผู้ชาย Interesting. คือแรกๆเนี่ยบอกเลยว่ารู้สึกเกรงและแบบอึดอัดเพราะเราไม่เคยแบบทำแบบนี้กับผู้ชาย แต่พอเราลองแบบปรับความคิดของตัวเองว่าเราลองสวมบทบาทของทีมเข้าไปจริงๆซิว่าแบบทีมมันจะเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยผมก็เริ่มรู้สึกว่ามันคือ เราต้องแบบอินกับตัวละคร นี่คือน้ำตกมึงไหวกูรู้เฮ้ยเงียบ มันเริ่มจากการรู้สึกก่อนนะครับ มันถึงจะแบบสามารถไปต่อได้ Hmm. เพราะว่าตอนนี้เราเป็นอินกับทีมที่รู้สึกต่อเยลวิน เอ่อ หรือว่าอินที่เราเป็นเฟรมนะเล่นกับพี่บุ๋ม เฮ้ยคำถามนี้มันกำกวมนะครับ Yeah, that was a really ambiguous question. เราอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้จูบผู้ชายแล้วก็แบบตอนแรกก็เกรงๆหน่อยแต่พอหลังๆแบบเล่นกับน้องก็มีความสุขดีไม่เกรงเลย Yeah, I love them. Best acting couple. แล้วกันในกองพี่แซมมี่เขาชอบแบบบางวันไม่มีถ่ายก็มาอะไรเงี้ยมาเล่นมาถ่ายรูปมาร้องเพลง Kitty. อย่างล่าสุด Hello. ไปเจอที่คิวที่ You wanna come up and meet everyone? Look. The camera's up there. Look. Say hello to everybody. Yeah. Wow, you actually looked up there. That's really weird. That's really weird. Is it because there's a light on it? Is that why? Yeah, she's purring. ที่แล้วก็มาหน้าสดหัวฟูๆเหมือนแบบสระผมมาเสร็จหมาดๆอะไรอย่างงี้ แต่วันนั้นไม่มีถ่ายนะ แต่ก็มา วันนี้มาดูผู้ชายเล่นน้ I like her a ำ lot. เล่นทะเลแล้วก็อยากมาให้กำลังใจทุกคนเดี๋ยวว่าจะไปลงแข่งลากยางเลยนะคะรับรอง She's got her คอนเฟิร์ priorities. มมาว่ายังไงก็ชนะ ใครเด็ดสุด ใครฟิตสุด I'm sorry if you can hear my เพราะ cat มัน purring. ปั้นอยู่หลาย I hope you ไม่ can't. เอาจริงๆทุกคนได้หมดเลยอะตอนเนี้ย เมาส์ชมได้ไหมอ่ะ พี่เอิร์ธก่อนละกันค่ะ พี่เอิร์ธเป็นพี่ที่มาชวนแพรคุยเป็นคนแรกๆเลยตอนที่เจอกันในเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าพี่เอิร์ธน่ารักมากๆ แล้วก็ทำให้บรรยากาศของละครเป็นกันเองมากขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ That's nice. I really like Earth. He seems cool. ครับ I stand by the fact that that's a weird sponsor. นี่ขนมก่อนพี่ลองชิมก่อนอร่อยไหมครับ หวานมากครับ แกมเดย์เยอะ ยังไม่เยอะอีกเหรอครับ You are purring so loudly. I kind of want to put you down in case, like, that's all the microphone's picking up. Wow, all of the apartments and stuff in the scenes look so pretty, and then behind the scenes is just absolute chaos.
แต่ว่าน้องเล่นดีน้องโอเคแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรทั้งวันอ่ะวันนี้มีน้องฟุกอะตลอดทั้งวันแล้วคือยังก็จำตรงนั้นได้นะเก่ง แล้วมะนาวมีทั้งวันปะ ทั้งวันนะที่หนูเนี่ยทั้งวันอยู่กินหนูได้กินน้องมวยช่างใช่อะไรนะ I really like the cast. They're so cool. มะนาวเข้ามาก็มะนาว มะนาวส้มเรียกส้มโบแล้ว เป็นไงบ้างคะซีนแรก 1 ซีน เป็นไงบ้าง ดีครับ สบายเดี๋ยวเราไปเจออีกซีนต่อไปนะ โอเค เดี๋ยวไปให้กำลังใจน้อง No. ถึงทุกคนนะครับให้กำลังใจน้องแต่ผมไปนอนก่อน ได้ด้วยปิดเสียงไว้นะจ๊ะ He hurt himself. เนี่ยตอนนี้มันจะชามันไม่แสบเราต้องทาเทให้หมดแก้เนื้อปู ป๊อปปู น่ารัก นี่คือสบายครับผมจะว่ายไป10 รอบก็สบายมาก แต่อย่างนี้คือกลัวแบบเกทับเขาก็เลยว่ายแค่1 รอบพอ Damn. I can see why Sammy just went to the set every day. วันนี้มาถ่ายที่สระว่ายน้ำนะครับโอเคครับตื่นเต้นครับวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย มากับแก๊งเพื่อนๆพี่แซมมี่เด็กในชมรมว่ายน้ำอีกคนหนึ่งยอดเอาเร็ว ก็ไม่ต้องถามบ้างไม่เดี๋ยวเดินไปชี้ให้ไม่ใช่อะไรปิดก่อนตอนนี้ ยิ่งคนหิวเลย กินไม่ได้เดี๋ยวป่องกว่านี้ คิดว่าถ้าตัวเองแบบแข่งฟรีสไตล์อะไรเนี่ยคิดว่าใช้เวลาเท่าไหร่ พี่ตีโลเท่าไหร่ครับ 50 วิก็นั่นแหละสถิติที่ผมทำไว้ I see a man with wing tattoos in the background. Wynn's tattoos are awesome. That was so cool. Such a good choice. It made him look so much more badass. สวัสดีครับผมมีนพิรวิทย์นะครับก็เรื่องนี้ครับรับบทเป็นอเล็กซ์ครับผมเป็นประธานชมรมการแสดงกินขนมกันไม่แบ่งมานะครับนี่เขาฉากกับพี่ฟุกใช่ปะนางอายุแบบ23นางแก่กว่านี้แล้วนะครับพี่มีนสวัสดีครับพี่มีนสวัสดีครับกอง Luca's 23? Blimey. He looked like he was closer to Nat's age. ไม่อยู่ตรงหัวใจก่อนหัวใจเต้นแรงมากนะครับ ได้ยินเลยได้ยินเก่งมากตอนออกมันจะเป็นไม่มีอยู่ตรงนั้น ใจเต้นแรง ใจเต้นแรงก็มา หัวใจผมอยู่ข้างซ้ายครับนี่อยู่ข้างขวา ไม่ได้อยู่ไหน มีทั้ง2 ข้างเลยเดี๋ยวแบ่งกันแบ่ง หลายใจเหรอ มันใจเดียว พี่ก้าวหมดแล้วเหรอคะ หมดแล้วครับผม วันนี้เยอะมาก มาตั้งแต่เช้าเหนื่อยปะคะ เหนื่อย พูดจนเจ็บคอ He seems so cool. I like Korn a lot. เยอะ นี่กี่ซีนคะวันนี้นับดู นับโอเยอะ ไม่ต้อง Korn in really surprised me, honestly. ข้าวมันไก่ไก่ทอดคือ Jeez. ครับเบสครับเล่นเป็นเดทฮะไอเดียครับผม Yay. ในเรื่องแอบสงสัยตัวเองอยู่เหมือนกันนะว่าพี่นิวเรื่องมาทำไมเนี่ยไม่มีบทพูดเลยไม่เข้าใจ I wish you had more lines. I can't believe he got a scene at the end. I couldn't believe it. I thought that was just gonna be like my weird obsession. อินเลยอ่ะกำลังแบบ But he actually got to talk to Palm. That's so cool. ขอบคุณครับคุณพี่ปั่นอันนี้จริงๆไม่งั้นแบบบิวว่าลงไม่ถึงแน่ เพราะว่าแบบพี่ของพี่เขาจริงๆครับ Clar does the same thing, right? I think that's his name, Clar. In Cutie Pie for DMD, he's like an emotional coach
he talks to the actors, and like you see scenes in the behind the scenes for Cutie Pie where he's talking to Nunu and Nat and people like that to like get them to cry. He manages to get them to cry. It's a really interesting job. Like he obviously does a lot more than just that, but that's like part of it. It's really interesting. There are certain parts of this show that when I remember them, I'm still astounded. Like when I remember that Korn named Palm, I'm just like blown away all over again. They really surprised me with like the last, what, 5 episodes? It was just plot twist after plot twist after revelation after revelation. Crazy. I love all of them. Oh, I wish I could forget this whole show so I can rewatch it again for the first time. I really do. I love the cast. I love all of the characters. I love the pairings. I'm absolutely gonna be listening to this music later tonight. It's very nice music. อยากลองดูด้วยว่าปกติจะไม่ค่อยรับแบบรับเชิญหรือเล่นอะไรสั้นๆแต่ว่าอยากลอง Oh god, what am I gonna watch after this? I didn't think I would get through this quickly. พูดถึงครอบครัวพูดถึงเจนใหม่ๆอะไรเงี้ย I literally started like on Monday or Sunday night and it's now Friday. คือถ้าสินใจรับได้เนี่ยแน่นอนบทดีแน่นอน I've got vice versa tomorrow, but then oh, I'm not prepared. ครอบครัวที่น่ารักแล้วก็จริงๆแล้วมันสังคมสมัยนี้แล้วด้วยมันก็น่าจะเปิดแต่ถึงโอเคมันก็อาจจะไม่ได้เปิดแบบตามสบายลูกคงไม่ถึงขนาดนั้นก็มีการถามกันว่าดีไหมแน่ใจเหรอจะต้องเจออะไรอีกเยอะนะซึ่งมันก็ต้องเจอจริงๆแหละในอนาคตนะฮะก็ต้องคอยดูแลกันไป I was so wrong about Dean's dad. I was 100% sure Dean's dad was going to be a problem. I'm pretty sure I said something like, if I'm wrong, you guys can tell me to watch anything or do anything and I will. Because I was so 100% sure he was going to be a problem. And he was absolutely fine. เริ่มเป็นที่นิยมมาก It was really ในแง่ nice. ของการทำละครหรือทำหนังอะไรเงี้ยซึ่งก็เข้าใจได้มันสามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้คือตราบใดถ้าสมมติถ้าพูดในมุมมองของความเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรก็ตามเขาก็เป็นลูกของเรา Lady, send that out to all the parents in these other shows. เขาจะต้องเป็นผู้ชายผู้หญิง You are a smart lady. มันก็เป็นความเปลี่ยนแปลงในวงการนะครับกับทางสังคมซึ่งในคนกลุ่มนี้ได้โตขึ้นมากแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถเป็นที่ยอมรับของหลายๆคนนะครับฉะนั้นคือการนำเสนอในรูปแบบนี้ซึ่งในปัจจุบันผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ คือจูนก็เป็นคนหนึ่งที่เคยคิดว่าตัวเองไม่เปิดเหมือนกันเคยปิดเหมือนกันเพราะว่าตัวเองมีน้องชายจุดที่ทำให้รับก็ได้ต้องบอกตามตรงว่าคือจริงๆรับได้อยู่แล้วเหมือนเราไม่เคยเห็นแล้วเราก็ยังไม่เคยเปิดรับสื่ออย่างพวกนี้มาก่อนเราไม่เคยดูซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนทำให้เราไม่รู้หรือเราไม่ได้เคยได้สัมผัสเพราะเรายังไม่เคยเปิดรับไงแต่ว่าจูนคิดว่าการที่ปัจจุบันนี้มันมีสื่อแบบนี้นะแล้วก็มีซีรีส์วายเยอะๆเนี่ยมันทำให้เราแบบได้รู้แล้วก็ได้เห็นตัวละครแล้วก็ได้สะท้อนตัวเราแล้วก็ทำให้คิดว่ามันจะทำให้สังคมเปิดมากยิ่งขึ้นแต่ไม่ได้คิดว่าสื่อนี้มันจะชี้นำค่ะผมว่าสิ่งที่จะให้เขาได้ก็คือความเข้าใจ I feel like no one's going to give a bad answer to this question, otherwise they wouldn't be in the show. อย่างน่ารักอย่างสมบูรณ์ได้อะ ความรู้สึกหรือความรักเนี่ยบางครั้งพูดจริงๆมันไม่มีวินัยนะครับแล้วก็มันไม่มีระบบและมันไม่มีระเบียบหรอก
ความรักมันเป็นความรู้สึกฉะนั้นเองเมื่อเกิดความรู้สึกรักกัน และเมื่อรักกันมากไม่ว่าจะเพศไหนต่อเพศไหนก็แล้วแต่เขาจะยอมเสียทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งความรัก It is nice to hear that. Wait, because I don't want to miss the answer to this. It is nice that they asked people from the senior actors that question, and you got the positive response from them. Because in all of these shows, the parents and family members as characters are rarely ever okay with the relationship. It's very, very rare for the parents to actually just be okay with it the way that some of the parents were in this. So in a lot of these shows, the older generation are portrayed as being really closed-minded and intolerant and unaccepting of these relationships. So it's nice that they showed that actually real people at this age are quite often accepting of, you know, homosexuality in this day and age and stuff like that. Not the characters in the show are not always realistic, no matter what age they are. And this is one of the reasons why I get so mad with the parents, because I'm like, would you really be like that towards your own child? So it's nice that they talk to the senior members of the cast to get their opinion on it, and you see that actually they can be just as open-minded and accepting as the next person. I like that. That's cool. ถึงเวลามันจะน้อยนิดนะครับหรือว่าในเรื่องราวนี้มันจะไม่ได้มากแต่ว่าเราเห็นอย่างเช่นตัวน้องพามซึ่งเล่นเป็นหลานผมคือได้เข้าด้วยกันผมรู้ว่าพลังงานในการแสดงของเขาคือเขามีพลังงานเกิดขึ้นในระหว่างการแสดง He is a really good actor for sure. มันมีความซับซ้อนมี The guy who plays Palm. เรื่องตัวละครของอีกยุคหนึ่งมาตรงกับเขาในชาตินี้มันก็เลยทำให้เขาต้องทำงานหนักมากและได้เห็นความสามารถของเด็กรุ่นใหม่ๆเกิดขึ้นคือเรามานั่งดูอยู่ในกองเราก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นภาพเหมือนตอนเราเข้ามาทำงานใหม่ๆผมว่าซีรีส์นี้มีมากกว่าเรื่องซีรีส์วายมันมีเรื่องผูกอะไรกันไว้เยอะแยะ No kidding. รับเชิญที่สุดยอดฝีมือทั้งนั้นเลยผมคิดว่าละครเรื่องนี้เป็นทั้งบทประพันธ์นะครับเป็นทั้งการนำเสนอที่ออกมาเป็นซีรีส์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามอันหนึ่งของวงการละครไทยนะครับได้แดงนะคะก็เป็นซีรีส์ที่แบบเรียกว่ามันมีเนื้อหาที่น่าค้นหามากๆเลยว่าอย่างชาตินู้นกับ Lady, who are you? I've seen her in something, haven't I? I must have done. Who is that lady? That was really cool. I had no idea that was a behind the scenes thing, but it was so cool to hear like from all of the cast and actors. Awesome. That was really interesting. So the first part you hear mostly from this is gonna be a test for me. Fluke, Earth, and Corn. Cow, right? You mostly hear from them in the first episode. Second episode you mostly hear from BounPrem, Boston, and Sammy, and then third episode is other supporting cast, and fourth is like the senior actors, the really famous actors. That is so cool. We got a lot of information there, not only about how they felt playing the series, but also like what some of the themes and ideas were in those scenes. I think that was really awesome. I liked that a lot. I don't know what to add. I loved this whole thing. I agree that it is almost like a work of art. It's so complex, it's so intricate, it's so well thought out, it's really nicely put together. Everyone got their happy ending. And it's weird to say that when you're including the couple that killed themselves, but in a way they got their happy ending too. The only way that they could. Overall, I think this show really did challenge my anxiety. This is one of the first shows where I've been watching a character that also has anxiety,
and I mean, Palm has trauma, so does Dean. They have trauma from their last life, but that manifests in panic attacks and this kind of really high anxiety that can jump up at any moment, which obviously I find very relatable. So I think I mentioned with Bad Buddy, Jimmy, who plays Y, he constantly was like jittering, and that was like one of the things that kind of I do when I get anxious as well, and it made me anxious. So when I see someone who is anxious, I also start to feel anxious. So whenever Palm was like really freaking out and stuff, it would really affect me. And I have a feeling when I edit this that I'm going to notice that my anxiety increases whenever I'm watching Palm freak out. So I'll be really interested when I edit these last few episodes with this whole scene to see how, if there's any reaction that I can see in myself that gives away that I'm anxious. Because whenever I see him freaking out, I start freaking out. So when you have anxiety, seeing someone else with anxiety and have them having a panic attack, it does kind of start to trigger it in you, and you get anxious as well, because it's like a fight or flight response. So seeing someone else in that situation, it kind of triggers your own. So it definitely challenged my anxiety. It challenged me emotionally with the subject matter and the things that happened. We dealt with a couple that ended really badly and they lost their lives. And it was a really horrifying scene. We've dealt with PTSD and trauma with these two, and flashbacks and randomly crying, general sadness, and them piecing together their past lives, and it just hits them really hard every time they get another piece of the puzzle. You've constantly got these flashbacks building on Korn and In's relationship, so it was pretty sad in the first episode to see what happened with them and what they did. But by the time you've seen all these cute moments, and then like somewhere down here you get like another flashback to them killing themselves, and you see In crying, and you realize what a happy person he normally is, and then you see him like that, and it's like, oh my gosh, like, it was so awful to see him like that when he's normally such a positive, wonderful person. So by the time you get down here, it really affects you, right? Because you've really built on that relationship. So it definitely challenged me emotionally as well. I want to see if I can show you my cat. Hang on. This is down beside my chair. She's like laying right by my chair. She's really sweet. It is really hot. We're having a proper heat wave, so she's just laying there like, please kill me. She's fine though, don't worry. We keep an eye on our pets. What was I saying? Yeah, so it challenged me emotionally and with my anxiety, but I think I did really, really well. I watched the whole thing, even though I wanted to stop at least twice because of stuff that I was freaking out about. I didn't cry until the very end, and it was happy tears because of the reunion. I didn't like cry because of sadness and stuff. I feel like I did really well with it, and I'm really proud of myself for getting through this when I was so worried about it, and I kept wanting to stop, and I needed to take a break. I had two different times where I took a day's break and didn't watch anything, and I came back to it. I'm really glad that I got through it because it's lovely. And just like Tale of a Thousand Stars, I wish I could forget all about it so I could watch it again from scratch and relive it all again, even though I know that it would be just as horrifying in places. It was so lovely. There's something about the idea of a love that completely transcends the laws of the universe and transcends life itself and continues into other lifetimes. There's something so romantic about that. And then, like I said, the idea that, Dean and Palm would find each other again in their next life too is something like, and I feel like that would be the case because that's the kind of love that they have, right? Korn and In's love
was so powerful that it persisted into the next life. And I feel like Dean and Palm have that too. So I feel like there's, you know, they're always going to keep finding each other. And I think that's so wonderful. But the fact that Corn and In's souls and spirits and hearts are put to rest, and are happy by the end of it, and they're able to be together, and let Dean and Palm be together and be themselves too. Like, it was just lovely. They ended it so perfectly. Love it. Love it, love it, love it. You know what we should do is read this now. See how much information it gives, because this was a chunky bio, right? 30 years ago. It literally says the time difference in the first line. I spent so long trying to work that out. Unbelievable. 30 years ago, Korn and In Touch were university students in Bangkok. In Touch entered Korn's life despite knowing that he was the son of one of the most influential people in Bangkok, the mafia. Bound to be doomed. In Touch kept fighting for their future. Korn could not deal with all the suffering his lover was facing and decided to give up. That is such a hopeless way of wording it, but it is true. That day, 2 sounds of a gunshot rang through the air. I mean, when it's worded like that, I can definitely see why In was angry at Korn. Right, In was still fighting. Korn couldn't fight anymore. Tom's 19, okay. He was a freshman in T University. His grown-up boy's feeling like he's waiting for someone. Sad dreams. Fear of loud noises. Birthmark on his temple. Dean is 21. God, this gives you a lot of information. 3rd year swimming students. Club president, yeah. Red thread of fate that had tied them together in their past life once again pulls the 2 boys back to each other, tying them to each other in a past that might not be worth remembering, but a love that's unforgettable. That's so romantic! Oh my gosh! I probably wouldn't have watched this if I had read this. I would have thought it would be way too sad. Another great reason why I should not read these, because I will absolutely be put off by stuff. And I loved this, so I definitely should not trust myself to read these. Because the thread that binds the 2 hearts together will always lead back to one another. Even though it may tangle or stretch, it will never break. That's so sweet. I definitely do. I should not be reading these beforehand, because that would have put me off for sure. That sounds really sad, but I definitely like reading them afterwards. That's really interesting. How do I compact that into a post-it note? Alright, I finished my review, which I will put up on screen now. Hang on a sec. This is Future Ember jumping in because I've changed the review system slightly, which you will obviously notice with the rating. I originally gave Until We Meet Again a 9.5, and I kept debating whether to give it a 10 because I know it's one of my most favourite things I've ever watched, and I was battling, like, do I like it as much as 1,000 Stars and Cutie Pie? Do I like it more than Bad Buddy? Things like that. And I was really having trouble with all of these high numbers that are really, really close, and constantly comparing what I'm watching to previous things to try and place it somewhere where I feel that it's accurate. So really the rating wasn't working out for me, especially since it's unlikely I'm going to give anything below a 7 if I finish it. I feel like if I finish it, I enjoyed it quite a lot. So I decided to change the rating system to the 3-star system, which I feel like is a lot easier to place things and you get an idea of how much I enjoyed it, but I'm not constantly like, I enjoyed this show just a teeny bit more than this show, so it gets a different number. You know, if it got 0 stars, I probably didn't finish it. If I gave it 1 star, I finished it, but I didn't enjoy it at all. If it gets 2 stars, then I liked it a lot. I really enjoyed it. But there could be reasons why it didn't get 3 stars. For example, with Bad Buddy, there were just a lot of things I
had trouble with in that show, and a lot of unlikable characters. Or it could be like Even Son, where I really loved it and enjoyed it, but I just feel like it was let down in some ways. So there could be multiple reasons why I really liked it, but it didn't get the 3 stars. And then you've got things that get 3 stars, which is, for example, Cutie Pie, Tale of Thousand Stars, and Until We Meet Again. These are things that I absolutely love, and if it's one of my most favorite things I've ever watched and it absolutely blew me away and it's like it deserves more than 3 stars, then I put the little shiny lines around it, which I've only done for Until We Meet Again and Tale of a Thousand Stars. Those 2 shows, I feel like they changed me. It's really difficult to explain, but they really affected me on an emotional level, and I feel like I will think about them for a long time. They really feel epic and amazing. I didn't give the same for Cutie Pie, because although I loved it and it did get 3 stars, I feel like a lot of my love for Cutie Pie comes from the fact it was the first BL I ever watched, and it had Max Nat in it, which was lovely, and there's so many reasons why I loved it, and it gets 3 stars, right? But as I watch more and more shows that are just constantly raising the bar on my expectations and blowing me away the way that Thousand Stars and Until We Meet Again did, when I think back to Cutie Pie, I can definitely see that it's not as good, and that I'm probably biased with Cutie Pie because it was the first thing I watched and I loved so many of the characters and actors. When I think about shows that really affected me and I will think about for a long time to come, Cutie Pie was great, but it doesn't give me that feeling. Like I watched something absolutely incredible, So Tale of a Thousand Stars and Until We Meet Again are the only ones that got the shiny little lines around it. You gotta, it's basically getting 4 stars, right? You have to be incredible for that, so. But that's my rating system. I also added the cassette tape in the top right if I liked the music. By the way, I looked up the Until We Meet Again soundtrack. Oh my gosh. Completely getting distracted. But I listened the romantic song that I really like, the Starlight song. There's an English version of that, and if you listen to the lyrics, it's so romantic, and it made me so emotional to think about it in relation to the show. Oh my goodness. And there's even a song that Boone sings, and I did not know this. One of the songs that I like in that show is sung by him. My ears were being blessed by his voice this whole time. Oh, I'm just so distracted. Anyway, if I liked the music, it gets a cassette tape, which so far has been every show except Even Son, and I wanted to give one to Even Son too because the opening theme song is really good, but it's the only song, so I save it for the ones that actually have like really good music all the way throughout. Cutie Pie, Bad Buddy, Thousand Stars, and Until We Meet Again definitely all met that criteria, so they all got a cassette tape. And the only other thing I changed was I changed my favourite scenes post-it note to a what I liked about it post-it note. It's still going to be my favourite scenes mostly, but it just means that rewording it like that, I can add in things like, oh, I loved the music, which you can see I've put on here. Anyway, that is all. I will go back to past Ember now. Goodbye! It's definitely probably in my top 3 things I've watched so far. I loved it a lot. Very, very high rating. It made me cry once at the end. They were happy tears, and I was emotional a lot, and I nearly cried, but it was just the once I cried. Favourite characters were obviously the main 6. Dean, Palm, Corn, In, Win, Team. Sometimes with these shows, there are like supporting characters like Manao and stuff that I would put in. In this case, I really just loved all 6 of the main characters from the main pairings. I loved them. They were definitely my favourites. I obviously, as I said before, I like a lot more characters than what I put in here. These are just like my absolute faves. They were my faves. I loved them. Things I didn't like, I had trouble putting anything in here. But I put in that the 3 months that they spent apart in the last episode was upsetting for me. It was definitely better than I thought it was. They were talking every day on text, and they were technically still together, but I didn't like that they had to do that to figure out their feelings.
But as I said, I'm glad they did, because in the end, because it meant that Palm could be assured that their love for each other was real. I just kind of wish she'd figured it out sooner. 3 months is a while. And I found some of the scenes difficult and distressing with the PTSD and trauma. They're obviously meant to be distressing. I'm sure they had more of an effect on me than they have on other people, and I'm sure that other people have been even more affected by it than what I have. So, you know, it is kind of a scale, and I'm not saying this is a bad thing and it shouldn't have been in the show. Really, there wasn't anything in the show that I think shouldn't have been in it. This literally, this is just things. Really, I should rename this box to things I found difficult. It wasn't that I didn't like it and I didn't want to see it and it shouldn't have been in there. I just found these things difficult to deal with, and they were not fun for me. Favorite scenes? Literally every Win Team moment was a blessing. A blessing. And I was like trying not to get my hopes up, because people said they weren't in it that much together. They were in it more than I thought they would be. You don't get to know much about their relationship, and you don't get to see their bonding and things like that. Whenever they appear, you're kind of left wondering how they got to that moment and how close they really are. So I can definitely see from that point of view, you know, we were missing out a lot, but they were still in it quite a lot and had some cute moments. Every Win Team moment, and getting to see Win's tattoos, because I'm pretty sure that moment broke me for a solid like 2 minutes. The rafting trip, I thought that was great for both Win Team and for Dean Palm. I thought that was really lovely. Just about every Corn in flashback that was sweet and lovely, where you get to see Corn's defenses break down bit by bit, and he just falls more and more in love with In. And it's not even like In is perfect, like he's a really bad cook and stuff like that, and he annoys In some like it's not even like In is perfect or anything. Like, he's a really bad cook and he annoys Corn sometimes and stuff like that. It's not like In is perfect or anything, but it's just the fact that he's perfect for Corn, and they just fall in love. Like, for In it was love at first sight, but for Corn you get to see him fall in love with In, and I think that was really sweet. So all of their sweet flashbacks, like the beach and stuff like that, was really lovely. Every crazy plot twist moment, my god. Sin coming in here, and I was like, oh, it's Sin, I wonder what he's doing here, and he's like, I'm the cousin. It was like, what? I couldn't believe it. Any moment like that with the families and finding it was even more complex than I thought it was previously. They just kept upping the game, and they just kept surprising me, and every time I felt like I had an idea of what was happening, it just surprised me again. And then Dean and Palm's reunion at the end, that did make me cry, but it was happy tears. I loved them. I'm so glad that they got their happy ending too. I love all 6 of the people in this picture. Came out in 2019. Wow. I didn't think it was that old. So people have probably been waiting for Between Us for a while, right? Hoping that that would come in. The summary, I kind of squished together the My Drama List summary. Just as a general idea of what happened, and I put in like the really nice lines that I really liked about the red thread and stuff like that. And that's it. I finished it today on the 12th. I think I started it on... I either started it on Sunday night or Monday night. Yeah, I must have started Sunday, because I did 6 episodes, 2 episodes, and got to finished episode 8. Then I took a day's break. Then I did 9, 10, 11, 12. And then I took a break, and then I did 13, 14, 15, 16, 17. Wow, I binged a lot today. It was great being on vacation. So yeah, 6 days basically I finished this in, which is quite nice. Way quicker than I expected, not gonna lie. I wasn't expecting to finish this quickly. It's so much longer than the other shows I've watched. I thought it would take me a couple of weeks. I haven't given myself time to think of what to watch next. I'm now at the point where there's just so many choices
And this isn't even my full list. Like, this is split across 3 pages now, so that I've got gaps to add things in, and I do have things to add in. Some of the new ones that have been coming up have been showing up on my YouTube or recommended on Reddit and stuff like that. And I've got no idea about any of them, so I need to look into them to see if they've got people I know, if they're interesting, if they look fluffy. But the ones that I've been that I need to look into and add are Eclipse or The Eclipse. I've just written 12%. I think it's got 12, my only 12% or something like that. I don't remember. Something 12% I need to look into. It's another Wabi Sabi one, I think. Jump was another sports looking one, although people have been kind of hating on it a little bit on Reddit, so I'll have to look into that. Love in the Air starts in 6 days, I've got on here, and I need to look up if that's something I want to watch. I thought there was more, but that's it. They're the ones I need to add to the list and look up on my drama list and stuff like that. And then we've got all of the ones from the list that I have so far. But yeah, I'll need to find something else to watch. For now, I'm gonna just bask in the Until We Meet Again afterglow, just thinking about it and remembering some of the scenes and going over it in my head. And then tomorrow I've got the new episode of Vice Versa. And then next week I'm off work on Monday, Tuesday, Wednesday, so I need to find something this weekend. I need to make a decision so I've got something to watch while I'm on vacation, so that I can use my vacation time watching shows. So that's the plan, at least. That is Until We Meet Again. All done. I loved it. It was great. So much fun. Thank you to the people who suggested it to me. I know at least one person, if not multiple people on YouTube, recommended this to me. This was definitely a YouTube recommendation first. So thank you so much for suggesting it. I'm in love. I'm in love. It was just perfect. Thank you, thank you, thank you. If you have any thoughts whatsoever on anything I mentioned, whether it be to do with the actors or pairings or the story, anything I might have missed or gotten wrong, anything to do with my list, or, you know, anything like that, just share your thoughts with me. Be proud of me for getting through it. It was great. It was really great. All right. So until Vice Versa tomorrow, that's me done.